Feliz nochi, Aruba, bon bini na Den Dje. Nos a yega na e ultimo edicion di Den Dje. El a pasa hopi lihe, di berdad, un temporada masha lihe mes. Y pa nos ta mas cu un placer awe nochi ta bay trece pa bo nos edicion. Nos ta for di Jungle Cafe, caminda cu awe nos ta bay na bo tur kico Jungle Cafe tin pa e temporada aki, full luna di maart, despues di Carnaval y tambe ainda e fin di siman aki. Nos ta bay na bo informacion awe na radio. Nos a lansa un grupo di Carnaval nobo cu ta HEPA. Awe bo ta bay haya mas informacion di HEPA tambe akinan for di Lisette. M'a comprende despues cu nos a anuncia esaki na radio, e telefonnan a bira crazy, loco, pa locual ta trata e grupo di Carnaval aki. Ke men aki rato mi ta na bo mas informacion di esey. Ke men nos a riba e ultimo edicion di Den Dje, so locual ta sigui next ta paradanan. Maña anochi nos ta live for di dilanti di Seitar aya na San Nicolas pa trece pa bo e parada di luz na San Nicolas. Djasabra nos ta den dia tambe pariba dilanti di Seitar pa locual ta trata parada di San Nicolas cu ta sali djados or y merdia y djadomingo nos ta dilanti Colegio Arubano cu e parada ta sali 11 or y mainta. Kimen mi ta calcula pa 12:45, nos lo ta transmitiendo djasabra caba y djadomingo ongeveer un 12 or, nee, 12:15 ya caba nos ta cuminsa transmiti e gran parada di Aruba su Carnaval number 71. Kemen esey ta e actividadnan. Djabierna tambe nos ta bay tin e muchanan, tanto pabou como pariba, ta bay tin e parada escolar manera cu nos conoce. Tsunami ta acompaña e muchanan na San Nicolas, total di cinco scol mi ke sa na San Nicolas. Y pabou mañan, djabierna, sorry, djabierna mainta e ruta di San Nicolas, e ruta di mucha, e ruta di playa, ta e nan ta sali na Dakota, nan ta drenta Vondellaan y nan ta termina na Linear Park. Ke men einan na Linear Park e ta termina, mayornan ta busca nan yunan of e muchanan ta bay scol. Pabou tin cinco banda, entre nan Buleria, Groove Masters, Youth Extreme y dos banda mas cu lo ta pabou pa locual ta trata e parada escolar di mañan. Esey ta e muchanan tiki mas grandi. Siman pasa tabata e muchanan di scolnan basico, awor aki esaki ta e muchanan di scolnan avansa cu lo tin nan parada mañan. Ke men esey ta mas o menos e schedule, mas o menos e actividadnan cu tin ainda pa Carnaval 71, pa nos programa di Den Dje na locationsnan. Esaki ta e ultimo, awe ta e ultimo, y tabata un season super exitoso. Nos kier a gradici cada comerciante, cada persona, cada sponsor, full e team di Den Dje cu a haci posibel un otro season exitoso di Den Dje cu nos a cera eigenlijk awe pa location, pero parada ainda nos tin tres parada mas pa bay. Ke men pendiente pa e transmisionnan di Telearuba Canal 13. Permiti mi yama Lisette hunto cu nos di Jungle Café pa e duna nos un tiki explicacion. Ki rato nos ta papia di Grupo HEPA, cu el a bisa mi cu Ivo, sa kico pa haci cu e telefonnan, pasobra nan a bira loco di ora nos a anuncia na radio e grupo nobo di Lisette, Otmar y un team completo cu a lansa un grupo nobo pa Carnaval. Pero awoki nos a papia di Jungle Café. Lisette, bon nochi, con ta bay? Bon nochi, Ivo, bon nochi Aruba, bon nochi Aruba completo, mi ta ok. Conta nos un tiki di Jungle Café, horario, kico bo tin prepara pa e temporada. Si, nos ta Jungle Café ta mas den breakfast. Nos ta habri di 8 or y mainta, di djaluna pa djadomingo. Djadomingo nos ta 8 or tambe te 1 or y den siman nos ta di 8 or pa 3 or. Ok, anto ora bo ta papia di breakfast, ki tipo di breakfast bo ta ofrece? Jungle Café tin dinosaur, nos tin nombernan estilo di jungle, dus dinosaur, bo ta haya scrambled, sunny side up, omelet, depende con bo ta desea, bo por pidi pan bruin, pan blanco. Nos tin Jurassic, cu ta un omelet cu berdura, cu tur tipo di berdura, cu su hash brown, su sausage. Nos tin panini, nos tin pastechi, nos tin kroket, bo por dus van alles un tiki di tur cos. Loke cu ta encera breakfast, bo por pidi batido, tin coffee, nos tin fresh lemonade. E surtido ta hopi grandi. Ok. Awo pa coffee, bo ta haya hopi hende tambe cu ta bin haci meeting, dal nan coffee kinan nan latte? Correctamente. Nos tin hopi hendenan cu ta bin pa meetings, pa birthdays. Y mi tin hasta mi tin baby showers cu nan ta bin, nan ke haci algo chikito, dus den e gezelligheid nan tema ta jungle y nan ta bin escoge nos. Ok, super awesome, ta bon pa nos corda tur nos televidente, Jungle Café ta situa na Metro Mall, corecto? Corecto, nos ta na Metro Mall, e ta riba Sasaki, dus wanneer bo pasa e rotonde di e bowling, bo ta haya e dos mall grandinan, bo ta wak nan di biaha, E ta un e parkeo ta hopi amplio, dus e ta hopi fácil pa bo yega haña bo lugá, drenta, dal bo breakfast, dal un koffie, bo por hopi biaha tambe mi ta haña hendenan dus ta bini ta kombersá, nan ta nan ta meet nan friendsnan, nos ta di ora nan ta habri ocho or sera hera un or ku nos i mi ta haña esei hopi hopi leuk, pasobra ami mes ta bai mi ta kombersá ku nos klientenan i nan ta bin bèk. Ok, awor den fin di siman bosan ta habri djadumingu tambe? Sí, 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 nos tin hopi hende ku ta sali fin misa. Na, normalmente mi ta ta habi nuebe or, pero nan ta bisa mi kiko nos sali fin misa, nos ta deseá di bin mas trempan, eri nos ta disidí kambia orario, nos ta di ocho pa un. Mi ta haña mi hende grandinan, nan ta bin, nos ta kombersá, have a good time, i nos ta sera e djadumingu hopi gezellig. Nice, ke men eigenlijk bo ta habrí tur dia den siman, ori? Sí, dinsdag so nos ta será. E dia ei ta, ya, tussen haakjes será, di mi tin ku hasi mi huiswerk i pa e siguiente dia nos habri bèk. Ok, super awesome. Un bia mas, danki pa tin nos akinan awenochi, Lisette. Ta un placer semper pa ta seka bo. No, sigur, sigur. No, ami ta agradeci Telearuba sinceramente. Danki Rona, Giovanni, e team completo, tremendo team completo ku boso tin, i na Ivo tambe. Danki. Esei ta Lisette. Aki rato nos ta bai kombersá muchu mas di Jungle Café, pero tambe di e grupo nobo ku yama HEPA, ku awe nos a lansa esaki na radio. Lisette a bisa mi awenochi nos ta anunsiá banda òf ainda no? Sigur no, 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 no. Ainda no? Si Otmar no yega, si. Mi ta bai strafe. Ok. Dus ke ta bo pendiente, aki rato lo bo tin un tiki mas informashon di e grupo aki. Mi a komprendé ku e telefonnan ta hòt hòt di mèrdia ku nos a anunsiá na radio. Ivo, sinseramente mi ta den shòk ainda. Bèrá bèrá e un tremendo trabou. Mi por, e Ivo bo ta gewoon super. I manera ku mi a sali fei di e Kanal Nobenta no tabata un bista i a yega un momento bèrá bèrá mi no por ni handle e koi, mi gewoon keda. Bo sa mi di no, laga tur hende keda WhatsApp message puntra pasobra mi no por a handle e koki mas. Pa bo mira e reaccion cu nos a anuncia un grupo di carnaval nobo, HEPA, awe nos ta bay dabo mas informacion di dje. E reaccion, bo mes a tende Lisette, ta asina grandi ke por a ni handle e mas. Di tur hende cu ke haci un pregunta, hendenan cu ke bay seccion, reina, Segun mi nan sera tur e reinanan di infantil te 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 grandi caba te señora carnaval. Pero aki rato mi ta dabo mas informacion di esey. Nos ta bay break comercial, keda cu bo programa preferi den dje. Awe nochi nos ta for di Jungle Cafe. No bay un caminda. Ui! Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, ya na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. No laga nada atras, djis bon vibra. Ban Serio, un iniciativa di Aruba Tourism Authority. I nos a kontinuá awe nochi, televidente, ku den dje manera ku bo sa un di e organisashonnan ku sigur ta hasiendo un tremendo trabou den nos karnaval ta Kouta. Anto awe nochi nan ta huntu ku nos un bia mas pa asina ki nos tende kon a bai ke fin di siman i kiko nos lo spera e último Fin di siman di carnaval cu ta esun mas importante di Aruba. Na mi cuminsa cu Safira y despues Crystal tambe. Safira bo nochi, bon bini, con ta bay? Bo nochi Ivo, bon danki. Na prome lugar danki pa e oportunidad atrobe den bo programa. Ta un placer pa tin bosnan. Safira contami un tiki di con a bay cu e fin di siman. Fin di siman pasa a bay hopi bon, mi no mi no ta bay gaña bo. Mi a nos a subi caya djasabra y djadomingo. El a bai bon, mi no ta gaña. Djasabra anochi durante parada na varios ocasion e publico na banda mes ta yama bo, si bo ta cana links, rechts ta grita bo pa nan cumpra nan earplug y djadomingo ta na mesun cos. Crystal, boso mes tabata riba caminda? Abo mes tabata riba caminda e fin di siman y con e reaccion ta ta? Si, e reaccion ta ta hopi bon. Manera cu Safira ta bisa, di tur banda bo ta haya concientisacion. Ami ta haya le hopi great, pasobra nos ta wak cu berdad e mensahe di quota ta yega na comunidad y den carnaval tur hende ta mustra bon di pafo cual mester, bo mester di bo bisti, bo make-up, bo cabey, pero mi ta haya le hopi great cu hendenan ta cuminsa inverti un tiki den nan salud tambe, un parti di nan salud cu bo ta paga bo un florin of bo dos florin. I mi ta ya great, pasobra esei pa mi ta nifiká ku bo ta take care di bo mes den tur aspekto. I a kaba boso no tin ku ofresé, nan mes ta yama boso. Nan mes ta yama nos den sierto okashonnan, tin biaha nos mester atendé mayornan, sí, ku hey, mi ta wak ku bo a bin ku bo yu, kisas e mester di earplugs, Dus nos ta purba einan konsientisá. Nan ta komprondé òf tòg tin no? Tin nan ta komprondé i ya honestamente semper bo ta bai tin mayornan ku ta bisa ku nò, no mester i e ora ei tòg sikiera nos a purba konsientisá. I ya bo tin hendenan grandi di edat tambe ku nan ta gusta hasi joke i nan ta bisa nò mi no mester, mi ta sordo kaba, mi ta kere tur koterian a yega i tende esei, nos ta sordo kaba. I por kasualidat mi ta bisa na meneer òf jefrou bo sa ami ta traha na Fepo. Hesus señor, leu nan ta keda, pero atrobe den wega tòg bo ta purba di splika nan ku bo ta bisa ku bo ta sordo, pero e ora ei mantené manera ke ta awor kinan i pa e no bai mas atras. E ora ei tòg bo ta purba e momento ei pa konsientisá. Crystal, ya ku bo ta traha na Fepo, bosnan a yega haya kaso di hendenan ku pa motibu di karnaval nan a afektá nan oido? Nos a haya varios caso berdad di hendenan cu pasobra ora nos ta wak cu ora nos haci un test nos por wak exactamente si un perdida di oido a wordo causa door di sonido duro pasobra e ta riba un frecuencia specifico cual ta 4000 hertz nos ta wak un perdida y na Hulandes bo ta yam'e un lawaaidip y hopi biaha nos ta puntra di e trabou of Bo ta un hende ku ta gusta sali, bo ta un hende ku ta gusta bai karnaval i tin biaha bo ta haña hende ku ta kontestá wèl, den pasado mi a bai hopi karnaval. I ora e tòg Bo ta wak e presis den e tèst pakiko e e wow. Bo ta wak e presis den e tèst i p'esei ora nos konsientisá tin biaha bo ta wak e audiograma ta ful oke, p'esei hopi biaha hende ta bisa no pero mi ta tende bon, tur e frekuensianan ta mustra bon, pero ora nan bai tèst e 4000 hertz ta kai afó. Wow, interesante. Mi mi tin ku pasa fea pa bo sa, esei ta algo ku tur bia mi ta e invitashon nunka mi a yega pa miedu di sa kon e ta. Mi ke mende hopi aña ku headphone na orea, dus mi ta imaginá ke le mester por afektá e oido. Si, Ivo ta bon bini. Ya nos no sa no, nos no sa. Dus dus traha un afsprak i nos lo wak. Safira, e wikènt aki konta nos. Kiko bos ta bai tin? Unda bos ta bai ta? E wikènt kinan ta kuminsá pa nos for di mañan kaba. Nos ta bai na nos ta bai tei na Parada di Luz San Nicolas, djasabra na Parada grandi di San Nicolas y djadomingo na parada di Playa. Boso nan ta dilanti di e parada of durante full e ruta tambe nan por haya boso? Nos ta dilanti, nos ta den e ruta, dus nos ta all over the place manera nan ta bisa. Ok. Con ta reconoce boso? Nos tin nos shirt di quota bisti, sea esun ya aki nan esun cu nos tin bisti awe, pero tambe esun otro color blauw, pero en todo caso Tur nos shirtnan tin riba e lomba, Cuida bo oido, bo ta wak e Q di quota y asina ta reconoce nos. Ok, hopi bon. Mi kier a duna bo Safira e oportunidad cu Aruba ta mira nos awor aki pa bo corda nan importante earplugs tin di un florin y dos florin. Si, mane bo ta bisa, pueblo di Aruba corda bon cu e earplug no ta, como bo ta bisa, no ta un luho, e ta algo cu bo mester pa cuida bo oido. Nos tin pa mucha di un florin y nos tin pa adulto di dos florin. Esnan di adulto ta reusabel, dus si bo no us'e full, si bo ta us'e, sorry, djasabra cu djadumingo na paradanan, bo ta bay bo cas, bo ta lab'e, bo ta ward'el, bo ta us'e otro aña atrobe. Loke mi kier a recomenda of pidi ta si bo tin yunan bou di cinco aña, tene nan na cas pa nan e sonido di e muziek duro ta hopi mas dañino cu nos cu ta grandi. Bin ku bo florin, purba bin ku e plaka gepast. Nos no ta kana ku hopi plaka riba kaya, dus ta mas fásil ku si bo bin ku bo un òf dos florin nèt ku nos ta bende bo un earplug. I si ku si bo bin ku bovoorbeeld un bintisinku òf un sinkuenta florin paso nos no ta kana ku hopi plaka. Alright, danki Safira. Crystal? Sí, ya, atrobe un bes mas Aruba su karnaval ta super dushi. Cuida bo oido pa asina bo por disfruta di dje pa hopi aña mas. Masha danki na boso. Hopi exito e fin di siman aki di Carnaval. Esey ta Cota. No lubida un florin, dos florin bay ke placa net pasobra cu oido una bes cu bo perde e no ta bin nunca mas. Ke men importante pa bo cuida bo oido y e musica ta duro. E ta duro, dus bo tin ku eigenlijk e ta den bo man, manera ku Crystal a bisa, bo salud ta den bo man, bèrdat bo ta lusi nèchi, bo tin bo paña, bo make-up, kòrda riba e oido. Nos ta bai Colchaman su soka, su presentashon ku tambe a kai den e finalistanan di Aruba su Soca Contest. Nos ta bai present'é ku algu di músika, ambiente, ya ku ta nos último show di den dje awenochi. Ata aki Colchaman. Well you don't know, it's Culture Man and Buleria Band coming with a positive message. Are you ready? What are we fighting for? What are we living for? Too much of violence, none of that makes sense. Come and join with friends. Carnival Village! What are we fighting for? Fighting for? What are we living for? What are you living for? Too much of violence, hey! None of that makes sense. Oh, na, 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 yeah, yeah. Aruba start to rise, eh. Call us in the air. Call us in the air. 'Cause together we united. Fight is everywhere. Give love to each other like sister and brothers. Respect to your elders. Oh yeah, oh yeah. Pariba rock and come in. Papa the rock and come in. Aruba rock and come in and grab up on your neighbor. Let me see what are we fighting for? Fighting for. What are we living for? I want you living for. Hey, I want to see your hands in the air like this. I want your hand in the air, hand in the air, rock in the air. Fighting for? Fighting for. What are we living for? I want you living. I want you living. Ma, I want you your Say it again. Give love to each other, like sister and brothers. Respect to your elders. Much love, much love. Don't know. Culture to the world. Awo! Awo! Y nos ta back, awe for di Jungle Café, televidente, preparando un fin di siman di carnaval. E fin di siman di mas importante di carnaval y di nos ultimo edicion, nos no por keda sin combersa cu presidente di SMAC, cu un aña atrobe a dirigi carnaval aki na Aruba hunto cu su team. Anto, ta mas cu un placer pa tin awe nochi pa nos papia di fin di siman, pero tambe con full e temporada bay y di biaha nos a treat su snack platter aki na Jungle Café. El a yega, Lisette trate nechi, Lisette ke men ata bo snack platter di biaha pa fix e asunto. So no lubida, Lisette tin grupo otro aña ke men ya caba, derna su snack platter. Ami ta haya PR di Lisette tremendo, mas bon. Darren, con ta, hermano? Bon nochi, bon nochi tur televidente na cas. No, bon, bon, tremendo. Conta nos con 71 a bay pa bo di SMAC te. No, mi tin cu bisa 71 a bay hopi bon. Un par di cambio trobe aki cu a resulta bon. Mi ta kere atrobe un dje mas polemica mi ta kere tabata tirando di tabata Juve den caso aki, pero na final mi ta kere a logra loke nos kier a logra. Hende nan trempan pariba. Mira aki, Dara, mira aki, mira aki. Oh, mira aki. Ambiente, oh, servicio. Ningun invitado a ricibi e VIP treatment cu e for di Lisette, man. Lisette bezig sigura su posicion di parada. Su parada nan cu hepa. Vivia. Si, si, dus mi ta kere, si, no, hopi bon, di trempan caba tin hende pariba, dus esey asina cu e parada sali yen, y tambe mi ta kere pa loke ta sonido, m'a papia cu diferente compania di sonido, pa loke ta sonido tambe tabata bon, mirando cu bo no tabata tin mester di press equipo nan durante esaki, mirando cu otro ruta si bo tin cu press equipo nan door di subi e volumen mas, etc. Y tur esaki mi ta kere ta resultado, ta un bon resultado y Bo ta bay haci otro aña back, e mesun ruta? Si. Mi ta kere sigur, sin duda, mi ta kere ainda falta un par di reunion si pa loke mi ta kere sinta Pero tracker nan tambe. Practicamente. Pero practicamente bo bisa 70 pa 75% ya caba ta full ok cu e ruta A. Pa loke ta ban yama na stakeholders nan cu ta compania di sonido, banda nan, hende nan cu eigenlijk nos kier logra pa tabata tey trempan. KPA mes? KPA tambe a bisa cu e tabata bon mirando vooral cu bo a rek e ambiente, dus bo a rek bo haci mas fiesta rond di dje y toch esaki a mantene toch un mesun cantidad den caso cu di detencion cu tabata tin. No ta cos di broma riba dje, pero atrobe mi ta kere si por si e keda mes cos, nos por bisa cu tabata bon. Entonces, awor hay un exclusivo trobe nochi, Juve Morning su ruta practicamente lo bay keda mes cos cu aki, un ruta nobo. Dus e ta net bira, si nos por bisa asina aki, di otro banda cu e carnaval ta bay, ta sali for di Carnival Village, ta caba na Carnival Village, ke men otro aña ya bo sa caba, ke men tin un discusion riba ruta, cu kiko, so ya ba pasa e ruta caba, ya ta conoci y awe den nos ultimo edicion, presidente di SMAC a bisa cu 80, 70, 80% e ruta aki ta bay keda mesco. Algo cu ami a haya na radio e cu di hende nan deren, ta e final. Dus e final ta bira un poco druk. Ta algo cu bo tambe a paga tino riba dje? Si, nos a paga tino riba dje, e parti e mi ta kere, segun e aña nan ta bay pasa, mi ta kere hende nan tambe ta acostumbra ora cu ey basa, nos tin cu ban den Carnival Village, pero den caso aki, den Carnival Village aki no tabata tin echt un entertainment. Nos lo sinta den nos reunion cu stakeholders nan pa evalua total e totalidad di temporada y mi ta kere ora esey pasa, nos ta bay wak ora cu nos defini pa siguiente aña si ta bay tin entertainment of not den e Carnival Village. Anto mi ta kere esaki lo yuda ora cu desplaga e hende nan pa bay den Carnival Village ora. Mirando cu 70 aña pasa, aña aki 71, tur hende tin un bista, ok, despues di un lustro, un celebracion, hopi bia bo ta haya cu e carnaval ta baha, of no tin hopi participacion. E aña aki mi no sinti, mi no sa pa boso, con bo a mira 71? No, 71 tabatin un hype hopi grandi rond dje, e bishitantenan mi ta sinti ku sea bira mas of tabata mesun kos ku e selebrashon. Dus mi ta kere pa nos, mi tin ku bisa ku nos ta sinti e ambiente rond di e Carnaval 71 praktikamente meskos ku lustro, mirando ku tin diferente lustro tambe den e temporada. Mi ta kere esei tambe hasi ku 71 no a bai djis un parada trankilo, el a bai ku diferente selebrashon, manera si mi no ta era, Royal Carnival Group ta 5 aña, TOB ta 25, Empire ta 10, Smaak mes ta 10 aniversario, bo tin Los Laga Bai ta selebrá 30 aña of 30 edishon ku Robert Solo Banda Show kompañando nan. Asina tambe ta kere tin diferente selebrashon rond esaki ku a mantené e hype tambe haltu. Algo ku b'a trese nobo aña aki ta pay-per-view. Kon pay-per-view a bai pa bosnan i nos por verwacht pay-per-view otro aña? Sigur, mi ta kere pay-per-view ta keda. Nos tin ku djis modifiká e sistema por ta kon e kobramentu ta bai pa di mes bo no por bai kumpra un solo evento, paso mirando ku kada evento, mi ta kere, no ta asina popular manera otro, ke men eventonan menos popular nos ta bai brasa nan ku otro eventonan. Men bo ta kumpra un pakete por ta pa wak dos evento, un pakete pa wak tres evento, un Dus bai pakete tin pa mas opshon. Tin mas opshon, tin manera ku mi a bisa den bo programa anteriormente kaba. Mi ta kere tambe lo nos hasi sea early birds and style mani bendiendo fe augustus por ta e pakete aki, pero loke mi tin ku bisa si, mi ke gradisí tur hende den e kaso aki ku a kumpra e pay-per-view i wak e karnaval, wak e aktividatnan di karnaval riba su mes. Mi tin entendí ku lo mi haña un sorpresa na final di esaki. Dus di e kantidat. Di e kantidat ku a kumpra. Mi ta kere ku esei lo ta bon, pasobra e ta trese un otro era i tòg e no a hasi efekto riba e eventonan riba na mes. Net esei mi ker a puntra, anto e ta algo ku hopi tabata kier a hasi, pero yo no tabatin durf di hasi. Abo a tuma e kurashi ei pa hasié i segun el a resultá positivo, no? Sí, Bon, sí, sí, aki sí. aya bo tin manera semper bo tin pay-per-view tin su konan, pero ya kaba hendenan sa kiko ta pay-per-view, b'a kaba di anunsiá ku pay-per-view ta keda, ke men otro aña ta bai tin pay-per-view atrobe, pa bo mira tur e eventonan ku ta di paga, esunnan paradanan eseinan ta keda gratis, pero e idea di kumpr'é trempan, early bird special, manera den augustus bo ta sali si bo kumpr'é, por ehèmpel, 700 florin, bo ta haya na 60 florin, por ehèmpel, Por dis bisa ehèmpel. Algo. Mi ta kere ku esei ta un bon idea pa tur hende di trempan kumpra nan pay-per-view pa karnaval. Ke men i boso no a sinti ku pay-per-view afektá e públiko? No, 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 nos no a sinti esei. Mi ta kere Tumba tabata bon bishitá, elekshon di Reina tabata bon bishitá. Hasta Prins ku Pancho, ku ta un evento gratis i bo por a wak esaki tambe na televishon. Asina mes mi tin ku bisa ku kompará ku e aña anterior ku nos tabata ta den sentro di Bario Brasil, mi tin ku bisa ku mi por a tuma nota di un schatting sigur di kasi dòbel di e personanan ku a bai wak na sentro di Bario Brasil a bai wak e elekshon di Prins ku Pancho. Dus mi ta kere, no, efekto no a hasi i mi ta spera ku e intenshon ta hasi pa keda bishitá e eventonan. Esei ta e intenshon i esunnan ku no por wak esaki, nan ta wak na kas. Promé ku mi bai papia di Karnaval 72, Darren, nos tin un fin di siman di Karnaval ku ta nos dilanti aki, ku ta kuminsando mañan anochi. Ki ora ta start mañan i si bo tin e lista di mañan anochi ku nos por pasa pa nos televidentenan e sekuensia di e gruponan kon ta bai sali i ki ora ta verwacht e último grupo drenta mañan? No, sowieso, mañan nos ta ranka sali 8 or. Den kaso aki nos ta sali for di Joe Laveist Sport Park, nos ta lora Torenstraat, pasa Kaya de Cooper, B van de Veen, Zeppelveldstraat, gedeeltelijk, Captain Rogerstraat, Lagoweg, Bernardstraat, Dr. Schaapmanstraat, dus den kaso aki nos ta bai te Makro, pas, lora drenta Pastor Hendrikstraat i finalisá bèk na Joe Laveist. Sorry. 8 or, e ta ranka sali. Den kaso aki, grupo number 1, lo ta TOB Carnival Group, ku lo ta riba kaminda. Dushi Carnival Group, lo ta grupo number 2. Tourist Carnival Group, lo ta grupo number 3. Champagne Carnival Group, ta number 4. Royal Carnival Group, ta number 5. Colors Carnival Group, ta number 6. Y Empire Carnival Group lo ta grupo number 7. Last Lap Band den caso aki ta Avanti. Y nos e Last Lap den caso aki lo ta suppose di yega final pa mas o menos 2 or di marduga. 2 or di marduga e ultimo grupo ta drenta. Tin e asambeho dilanti tambe? Pa. Den caso cu mañan tin asambeho ta habri, si, Massive lo ta esun cu ta habri e parada, si. Ok, Massive ta habri parada. Cu por cierto, maya masha bon reaccion di dje, ta algo masha great mes cu Aruba Tourism Authority hunto cu Go Go Cultura, Go Cultura a haci, ke men e ta masha masha bon mes. E ora nos a yega na djabièrnè te muchanan, Tanto San Nicolas como Playa ta un grupo grandi di muchanan ta riba caminda. Sí, aki nan nos ta papiando di mas o menos 12 scol cu lo ta na Playa. Esaki ta ranca sali 10 or y mainta for di Aruba Entertainment Center. E ta lora ta compaña e gruponan aki ta worde compaña door di Infusion, Buleria, Groove Masters y tambe Shine Music ta kompañá e skolnan aki. Nan ta sali i nan ta supos yega, e último grupo ta supos yega pa un ora i mei mas o ménos na Linear Park ku ta konosé su final. Pa loke ta pariba den e kaso aki San Nicolas, San Nicolas ta kana e ruta di pará di mucha normal. Aki nan bo tin sinku skol ku ta partisipá. Tsunami ta kompañá nan, nan ta un solo grupo i esaki ta sali ora ei for di Jollefeest i e ta kaba bèk na Jollefeest. Fantástiko. E ora nos a yega djasabra. Djasabra parada ta sali 12 or i mèrdia na San Nicolas, korekto? Korektamente. Parada ta ranka sali 12 or i mèrdia na San Nicolas. Den e kaso aki e ta kohe e mesun e ruta di parada grandi ku ta bai den e kaso aki Sali for di Joleveis, ta bai te Dòkter Schaapmanstraat, drenta Pastor Hendrikstraat i terminá bèk den e kaso aki na Joleveis. E sekuensia ora ei ta bira Massive Brass Band lo ta ranka sali dilanti huntu ku nos Royalsnan ku e reinanan. Dje nan bo ta haña TOB Carnival Group kompañá pa Shine i tambe Infusion Groove Masters. Dushi Carnival Group lo ta grupo number dos ku Duru Entertainment. Grupo number tres lo ta Royal Carnival Group kompañá pa NBO. Grupo number kuater ta Los Lagabay kompañá pa Robert Solo Banda Show. Grupo number sinku ta Aruba Tourist Carnival Group ku lo ta kompañá pa Youth Extreme. Grupo number shete ta Champagne Carnival Group kompañá pa Tsunami. Ocho ta Colors Carnival Group kompañá pa DJ Bang Daddy. I grupo number nuebe den e kaso aki ta Empire Carnival Group kompañá pa Buleria. I su tras e ora riba ta haña e Last Lap Band den e kaso aki ku ta Avanti. Avanti. Entonces e ora di ki ora? Seis or? Mas o menos seis or e ta premirá, pero esei mi ke sa at the end semper ta end up yega banda i ora solo baha. Sí, shete or, shete or i mei tin ora asta. I hende gusta, no? Hende gusta, hende gusta sende nan lus, babia, jumping abou den Pastor Hendrickstraat. I Empire ta e grupo ei ku eigenlijk ta bai drenta seis or i mei, kuarto pa shete. Asina ta, no kita boso lus. No, laga e lus ei pa. Bo tin ku lag'é pa djasabra i djadumingu eigenlijk. E bèrdat, si. Djadumingu ta kuminsá un tiki mas trempan. Djadumingu ta ranka sali un or, sali djes un or, djes un or ta ranka sali. Den e kaso ki nos ta sali for Aruba Entertainment Center, pasa den Avenida Milo Cruz, Vondellaan i tambe LG. Smith Boulevard i e ta terminá na Turbo Rotonde. Akinan e gruponan ku ta deseá, e bandanan ku ta deseá por drenta di bia den Harbor Arena. Nos ta habri ku Massive Brass Band, sigui pa TOB Carnival Group, grupo number dos Dushi Carnival Group, grupo number tres Champagne Carnival Group, grupo number kuater Aruba Tourist Carnival Group, grupo number sinku ta Colors Carnival Group, grupo number seis ta Los Lagabay, grupo number shete ta Empire Carnival Group i grupo number ocho ta Royal Carnival Group. I Avanti su tras i djeinanan nos ta bai stret Harbor Arena bai kima e momo. Ki ora ta kima momo? Momo ta wòrdu kimá mas o ménos den kareda di nuebe or di anochi. Nuebe or di anochi ta kima momo, ke men bèrdat warda bo lusnan na bo kòstüm pa bo baila, bo gosa kima momo. Tin hende ta gusta bai nan keda te ora ku kima momo, no? Ke men ta sali fi djesunor i mainta i tin hende mas trempan ku make-up, tin hende tin afsprak sinku or seis or i mainta. Papia ku hende ayera tres or i mei. Mardugá? Nan tin afspraak pa make-up? Wow! Tres or i mei. Bo a tende ya tres or i mei mardugá bo tin afspraak pa make-up. Parada sali djesunor i tin hende ta keda te anochi pa mira esaki. Darren, un rato riba 72 promé ku nos sera e entrevista aki. 72 ta hopi mas kòrtiku e temporada ku 71. Kiko bosnan tin pensá di hasi? Pasobra ta kuater wikènt tin. pa eigenlijk e actividadnan, pasobra despues ta parada. Sí, esey ta esey ta e caso. Un total di seis weekend, seis siman total tin den e temporada di di Carnaval 72. Akinan di mi por sali bisa caba mi ta trahando riba un un schedule. E schedule aki souiso mi tin cu presente na e grupo na manera cu mi caba cu esaki, pero mi por sali na anuncia cu n'e momentonan aki riba e schedule pa nos por cumpli cu tur e actividadnan necesario, ta necesario pa nos usa cada un fin di siman den e temporada ey. Dus te n'e momentonan aki fakel lo ta tres di januari. Ya. Dus e ora por ehempel actividadnan manera Kiwanis, Kaya Paden, nos ta tin Battle of the Bands, tur e actividadnan cu no ta cay pa smaak no no por bay weekend e ora. Weekend lo ta hopi dificil, mirando cu nos tin cu aloca prome tur e actividadnan di smaak den e caso aki y despues wak e actividadnan cu ta indirectamente di smaak pero cu ta riba schedule pa wak unda nos ta aloca nan. Pero mi ta bisa tin interes sigur pa cada un dje actividadnan aki, tin interes pa actividadnan nobo of actividadnan cu tabata den pasado y cu kier bin bek. Nos tin cu literalmente bay wak con nos ta bay aloca esakinan, pero esey ta un trabou cu nos tin cu bay haci den e siman, mi ta kere, pasobra ta un cos cu mi ke saca sigur den e prome dos simannan despues di e temporada aki. Darren, apart di e celebracion, mi sa cu bo tin hopi plan, bo tin hopi idea pa Carnaval di Aruba. Uno di nan ta bosnan ke run e museo di Carnaval, pa ricibi fondo pa sigui inverti den carnaval etcetera etcetera. Nos sa cu tin un formacion di gobierno nobo actualmente y nos a comprende caba cu cultura ta cay bou di e prome minister y si tur cos ta bon esaki lo bira Mike Eban. E ta algo cu bo ta looking forward pa sinta cune pa Present'é bo plan i ku kisas ainda e aña aki boso lo por tin kuminsá rònt. M'a komprendé den un kombersashon ku bo un biaha bo a bisa mi ku bo ke pa smak tin su propio edifisio, propio ofisina den e museo mes. Ta kosnan ku bo ta mira visible, faktibel? Sigur mi ta kere, mi ta kere ku sigur esei lo ta por ta posibel. Mi ta mi ta sigur ku den e kaso ku e formadornan su nan agenda lo ta basta druk, pero ta kos ku nos ta bai keda aserká nan i si ta despues di ku nan tuma nan posishon nos aserká nan pa nos por logra esaki pasobra mi ta kere esei sigur lo ta e porta kaminda ku karnaval lo por para riba su pia. Dus den futuro mi ta kere, mi ta spera ku ta un futuro hopi serkano nos por logra esaki, pasobra atrobe e ta mantené uno, e ta bai mantené e e e bida di karnaval durante aña bibu, mirando ku bo por trese informashonnan, bo por hasi aktividatnan, sigur bo tin un headquarter yori konstantemente ku sea ku hende por pasa, hende Museo por ki ta? E museo aki ta den Bernardstraat. Ta na San Nicolas? Na San Nicolas, banda, kaminda E ta antes tabata habrí? Green Hill. E ta habrí? Mi Ken ta no ròne tin ora ki? idea si e ta habrí, No, mi mi no por tampoco. gaña. Dus e museo ei boso ke ròne i boso tin Sí. plan pa e museo ei na San Nicolas. Ban No. spera ku esei bira faktibel i ku bosnan por haya oportunidat pa ròne. Pasobra, paki mi ta bisa esei? Por ehèmpel, si nos tuma Kòrsou, e gobièrnu di Kòrsou a kaba i invertí kasi 200,000 florin, no na karnaval, Na parada di mucha. Na gruponan. Na gruponan di parada di mucha. Awe na radio nos a anuncia un otro grupo, por cierto nos ta na e lugar di un di e lidernan cu ta Lisette, cu ta Hepa, cu ta anuncia nan participacion otro aña. Mi ta imagina pa bosnan ta super feliz, super contento, ta grandi carnaval ta bira. Nan ta welcome. Si, y di biaha mi a puntra nan over di mucha, anto nan a bisa mucha semper ta un reto. Ke men Pa un grupo di promé aña sali ku mucha e ta keda algu ku bo tin ku pens'é dos tres biaha. Pero si bo tin ayudo, por ehèmpel, finansiero, nos por tin un parada di mucha hopi mas grandi. Pasobra Hepa, por ehèmpel, ta un grupo nobo, ta dispuesto pa bai ku parada di mucha, pero e ta keda un reto. No, e ta keda un reto pa pa gruponan mes eksistente mes ta un reto. Smak mes ta haña Kada rato yamada di wak kon nos por yuda. Otro gruponan mes ta end up di ta yuda otro gruponan tambe, sea ku nan partisipashon, sea ku nan gadgetsnan, sea finansieramente. Den e gruponan mes nan ta end up ta yuda otro pa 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 e pa e gruponan di mucha por sigui eksistí. E ta keda un faktor un poko difísil, mi ta sigur kosnan ta keda bira karu, pero na final mi ta kere di un manera òf otro, sea gobièrnu, sea Sector priva mi ta kere mester. mester keda yuda ku esaki pa e parada Of di boso mucha mes sigui. haya boso mes un fondo, manera bo Of bisa mas, of museo. nos mes haya nos Boso mes mes un krea fondo boso pa fondo. nos por yuda nan. Pasobra esei ta e idea tambe di esaki, pa nos krea fondo pa nos por support e gruponan di karnaval, souiso esunnan ku ta den mas nesesidat. Darren, pabien ku Karnaval 71 atrobe bo Danki. bo ideanan for di dia bo a tuma e e presidentschap di smaak ta ideanan nobo, kosnan inovativo, pay per view, kambio di ruto, kosnan pa mihó pa nos karnaval. E ta bayendo bon, e ta bayendo den un bon direkshon, ke men pabien na bo i na henter e team di smaak. Danki. Mi siguiente pregunta pa nos terminá, mi sa ku bosan ta bezig ku kambio di statut, kon esei ta bayendo? Abo lo keda voorlopig komo president? Nos tin e draft kaba, na e momentonan aki nos tin e draft, nos a tuma, nos a opta pa no pasa riba dje awor aki mirando ku tabata temporada tòg un tiki druk. Manera ku e temporada pasa nos ta bai hasi esaki si e una bes ku nos a instalá e bord souiso nos lo tin ku pone elekshon pa wak esunnan ku ta pone nan mes disponibel pa sigui pa ta pa ku e posishonnan di tesorero, secretary, presidentschap etcetera tur esakinan eigenlijk bo bo tin ku pone elekshon p'e i si nan eligi mi e ora ei No, e ora ei pregunta ta lo bo pone bo mes disponibel pa Mi bai? lo pone mi mes pasobra mientras tanto mi ta kere mi mi kier mira Mi tin e visionnan cu mi ta kere nos por logra un un Aruba, un carnaval di Aruba hopi mas grandi, hopi mas internacional, hopi mas promociona. Ke men mi ta kere cu si, si lo mi pone mi mes disponibel, anto e ora e sisionan santa bay wak e cara aki pa basta rato. Ta sona manera cantica di Amos. Mi t'ey pa keda. Mi t'ey pa keda. Darren, un bia mas hopi danki, sigui cu bon trabou, ta un trabou boluntario ta. Si. Anto mi ta deseá. Esei tambe ta un kos ku nos tin ku kambia si, no? Pero nos ta ta pensei, Stap pa kada stap. stap pa stap. Sí, Bo klaro. haña un i ora bo ta kumpli ku e otro. Sí, definitivamente. Hopi éksito e fin di siman aki. Danki Bo na boso tambe. palabranan pa Aruba, pa media, pa grupo, pa banda, pa tur hende komo e president di Aruba su Karnaval, bo palabra pa henter Aruba. No, mi ta sigur na loke ta gruponan wak pa bo sant'ei na ora, na tur parada pa nos sali Di biaha, pa loke ta mironesnan, bosnan komportashon ta altamente apresiá. Zòrg pa bosnan komportá bosnan mes bon. Nos lo tin gana di terminá e temporada ku ku ménos detenshon posibel i ménos problemanan posibel. Sali disfrutá, manera ku mi a bin ta bisa semper, ami no ta ken pa bisa bo keda bo kas. Ban disfrutá, ban apoyá tur e gruponan, tur partisipante. Aplaudí nan ora nan ta pasa, músikonan. Aplaudí nan pasobra ta hopi trabou i hopi invershon ta wòrdu hasí pa den e temporada di karnaval pa loke abo ta bai mira riba kaminda. Pa mi e komportashon ta konta dus komportá bo mes i nos ta topa riba kaminda. Danki i éksito na bosnan tambe. Danki Darren, éksito na boso. Awor si bo por disfrutá di bo snack platter di Jungle Cafe na Sa, bo smak. ki nos ta dal promé? Mi sa, Abo badal abo ke kaba, webo? badal Abo ke kaba, webo? badal Abo ke kaba. ke webo? Mi ta Den dal e nos kroket. mester a fill, den nos mester a fill in Pa si di ki e mustra e snack ta bon? Bon mes. E ta zuiver. Break comercial, keda cu nos. Mucho mas den nos ultimo edicion awe di Den Dje for di Jungle Café. Taco Bell ta trece dinamita pa bo den Carnaval. Doritos Dinamita Burrito cu crunchy y spicy Doritos Dinamita. Den Carnaval, live mas! Un expresion musical cu ta trece carnavalista, musico, cantante y publico hunto ta nos Dushi Tumba, cual no ta djis un genero musical, e t'e zonido di nos cultura. Nos cayanan ta luci cu creatividad carnavalesco, musica contagioso y ambiente electrico, celebrando asina hunto cu Elmar su di 75 aniversario. Elmar kier a desea abo un feliz temporada di carnaval. Sinti e energia y biba e tumba! Feliz Carnaval! 71 nos ta celebra Ay nos dushi Aruba su carnaval Oh pero corda cuida Mantene bunita Y no laga nada Keda atras Bon vibra so nos ta laga atras Ay djis bon vibra so nos ta Guys, laga atras ban serio, no laga nada atras, djis bon vibra. Oh, ban serio, respeta otro, celebra den gozo. Serio, un iniciativa di Aruba Tourism Authority. Nos tur por faya y comete eror. Bida no a caba, tin cu bira mas mihor. Mi bida mi curpa, mi cay mi ta lanta. Di fout mi ta siña, ta asina ta bida. Loke ta pa mi pa dicidi, ami ta dicidi. Si en ta pa mi ma dispidi, ami ta dicidi. Mi curpa mi bida, stima mi ami ta dicidi. Tanten mi ta cuida, nada por bay robes. Ami ta dicidi. Nos tur por faya y comete eror, bida no a caba, tin cu bira mas mihor. Mi bida mi curpa, mi cay mi ta lanta, di fout mi ta siña, ta asina ta bida. Loke ta pa mi pa dicidi. Ami ta disidí. Si en ta pa mi m'a dispidí. Ami ta disidí. Mi kurpa mi bida. Stima mi Ami ta disidí. I kada deseo mi por logra. Ami ta disidí. Nos tur por faya i kometé eror. Bida no a kaba tin ku bira mas mihor. Y nos ei bek televidente awenochi for di Jungle Café awe den dia na radio nos a anuncia un grupo nobo pa Aruba su carnaval cu yama Hepa. Awor aki nos ta bay nabo mas informacion di dje mi tin Andra cu ta e PR di e grupo y mi tin Lisette tambe cu ta un di e lidernan pa locual ta trata e grupo aki. Ta un team, m'a comprende cu ta un team di carnavalistanan di hopi aña cu ta forma parti di e grupo HEPA cu ya caba despues di anuncio awe merdia a bira manera un hit diripiente total. Andra, con bay, con a bay cu e reaccionnan despues cu nos a los na radio? Bo nochi Ivo, bo nochi televidentenan. Despues di awe merdia tabata un locura. Niun di nos telefonan no a stop di zona. Nos a haña hopi reaccion di hendenan cu kier sa tocante di e masa, des e grupo en general, seccionnan cu nos ta bay bin cune, si cuanto nos ta bay tuma, tin luga ainda, kico mi tin cu haci, kico ta boso requisitonan. Nos a haña peticion pa Reina. Di esun di mas chikito te na esun di mas grandi, bandanan a aserká nos, dus nos ta hopi hopi dankbaar na tur hende ku a reakshoná. Manera nos a splika nan mèrdia, nos ta bai gather back ku e tim, nos ta bai pone tur informashon op papir, anto asina ku nos tin mas, nos ta manda tur hende un mail, un invitashon personalisá pa nos sinta ku nan tur. Kiko boso tin konkreto ku nos por anunsiá awenochi? Uno di nan ya nos anunsiá na na radio ku ta e tema di fakel. Esei ya kaba ta konosí ku ta hep ambiente i tambe bosnan ta bai na koló, hopi koló a wòrdu bisá, right? Korekto. Nos tema di salida ta kolorido. Dus nos tin pa fakel ta hep ambiente, nos tin den achterhoofd kiko ta bai bira parada di lus. Tambe nos ta papia caba. Nos sa den ki richting nos ke bai. Awor aki nos ta dies bezig ta gather informacion pa nos pinpoint nomber exactamente con nos ta bai yama tal parada of kico ta bai bira e nomber en general pa cu e aña 72 di carnaval. Ya. Ora cu mi ta ta combersa cu Otmar cu tambe ta forma parti di bosnan, el a bisa boso ta un grupo hopi innovativo. Kico di inovacion bo ta bay trece pa carnaval? Corecto. Nos ke purba di think outside the box, trece mas cambionan posibel, menos bay bin den parada na modo cu e participantenan ta duna e show. Nos ta di opinion cu carnaval mester ta un show p'e publico, un show p'e mironesnan na television, dus nos kier Pone énfasis na laga a nan lusi mas hopi ku e hendenan ku ta kana bai bin pa hasi whatsoever den parada. Dus esei ta nos idea eigenlijk. Lisette, pa bo mes, konta nos un tiki, bo ta den karnaval bèk despues di kuantu aña, bo a traha ku tur grupo, de laatste un grupo na Aruba bo a traha, awor aki ta bo mes un grupo hepa, konta nos kon e sentimientonan ta. Wel, prome mi kier a bisa danki na Darren pa yama nos, pa yama Hepa, dus bon bini. Nos ta super contento y si, seis aña. Seis aña afo, wow. Ku doló, hopi doló i hopi aña mi mes ta para ku Tele Aruba i mane aña pasá mes mi tabatin mi headpiece bistí, so mi ta bisa nos ta selebrando un lustro i ami afó atrobe ta ta mane wow. E tabata mane guli algo hopi doló den e garganta ki bai abou pero i toevallig nos a papia le ami ku Otmar nos a topa na Calypso anto nos nos a wak otro i nos a kuminsá hari anto mi ta bisa mi sa ki bo tin di bisa mi bisa mi numa anto su a bisa mi a soña kuné eigenlijk anto mi a bisa bisa mi ki bo tin di bisa mi nos kuminsá hari i di nos ta kla pa otro aña mi a bisa oh sigur mi a bisa Otmar si mi duna palabra e koki ta bai ta serio. A bisa mi, no, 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 nos ta bai p'e. Pero ya, helaas kosnan a kai na awa i nos a bolbe topa e aña aki, enton nos a bolbe hari, nos di e aña aki sí, Dios duna nos poder i nos ta bai full out pa otro aña. Kon Hepa boso a saka e nòmber Hepa? Wèl, nos tabatin un reunion djasabra na Hamaka i nos a sinta huntu i ya, Den nomber ke koni ami no ta mane mucho bon. Ta ami het pis ku paña ku pa dekorá yun problema. Nos a kuminsá ki nomber, ki esei, ki esai. Dus nos a keda wak otro pa un a bisa esei, un a bisa esei i diripiente a bin hepa. Anto nos di, ey hepa ta zona bon si, pasobra hepa Ivo. Sí, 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 hepa ambiente. Hepa ambiente, hepa aki, hepa allá. Nos di no, esei ta bai tele. Dus nos a disidí ku nos ta bai yama hepa. Hepa di tras, mi sa si nos camarógrafo a tum'é caba. Ya ke decoracion ya caba, bo ta ripara den Dus manera mi a bisa, duna mi esakinan pa haci, decora un rato te la Aruba ta yega, ban, ban pone ambiente, ban haci sa algo great, locual cu hepa ta stress p'e sigur sigur. Bo sa nos pone ambiente, bo sa e motiva e hendenan, ban pega esey, ban haci esai, ban haci conan nobo, ideanan nobo, hinca e. Mucha yòngnan aki den jeit. Bo sa pasa e batuta over pa bo sa nos hasi algu diferente. Definitivamente. Pa lokual ta trata banda musikal, boso ta kla ku esaki? Boso ta bezig? Kuantu banda boso lo ke bai kuné? Bo sa Ivo ya ku Otmar a laga mi na kaya a woki na awenochi den e siguiente sekshon ku mi ta papia over di mi mi sekshon di grupo den en Hepa. Mi ta bai basha bou. Mi ta bai basha bou kiko ta e plannan. Dus hendenan keda pendiente, nos no a kla ainda. Nos ta bai tira un hint, un tiki, anto boso ta bai haña sa. Alright, keda den sintonia, no bai un kaminda. Tur hende ku ta pendiente pa e bandanan, pasobra nan a bisa mi bandanan. Por ta awenochi lo bo haya un banda ku sigur lo ta ku Hepa den Karnaval 72 ku ta bai bira Otro aña. Andra, boso tin un actividad caba. Bo ke papia di dje 25 di april segun mi. Sí, corecto. Dia 25 di april ta bay bira nos Triple H, nos prome actividad como grupo. E ta Hepa Happy Hour. Dus nos ta invita tur hende pasa cerca nos. Nos ta bay anuncia e location despues. E doel di e dia aki ta pa nos por duna Tur informashon. Nos lo lansa nos pañanan, nos sketchnan, prijs, sekshonnan, inschrijving. Dus esei ta e doel di dia 25. E ta bai bira un happy hour en kombinashon ku tur informashon. Ok. Mi ke nabe oportunidat awor aki na televishon pa bo bisa tur hende ku tin un grupo nobo ku yama HEPA i pa nan ta pendiente duna bo number di telefon si nan tin kualkier pregunta pa hasi. Si. Bonochi. Nos ta invita tur hende ku kier partisipá di un manera òf otro ku ideanan òf físikamente den e grupo, tuma kontakto ku nos. Nos ta invitá boso di awor kaba pa join e movement segun ku nos ta bayendo. Keda den ambiente ku nos. Pa kualkier informashon por tuma kontakto ku mi na 567 7229. Ok. Lisette, aki rato nos tin bo pa e sekshon di bo mes, o bo komprende bo mes tin un sekshon den HEPA. Sí, sí, sí. Ora ku ami ku Otmar a papia, mi definitivamente mi a bisa Otmar, pensando riba mi kasá, esei ta bai ta sigur sigur, dus mi ke bin bèk i ora ami bisa bin bèk ta pa mi bai bon. Duru. Pa mi bai bon i pa e hendenan wak mi bèk ku mi ta riba kaminda i Mi ke dediké na djele i ya mi a kuminsá buska skèrt, koló, dus e next seshon boso lo haña sa. Super bon. E ora nos ta bai sigui ku mas awenochi televidente. Nos tin siguientemente un tiki di ambiente pa lokual ta trata nos ta bai djibilogia. Pa nos mustra bo un tiki ta e parti di body piece con e trabounan, con bo ta traha body piece cu ta un parti importante tambe pa locual ta trata nos carnaval. Ata aki Jibilogia cu e parti di body piece. Awe ku nos tin ku nos Chris Dammers. Chris Dammers ta un partisipante hopi aña kaba di ku karnaval. Diferente grupo pa partisipá kuné. I nos ta kinan ku bo awe Pasobra ku nos a wak un par di portret, no, di un prosedura inisial pa bo yega na un produkto final ku bo ta wak den parada. Anto hopi biaha bo no ta wak esaki. Hopi hende, hopi biaha hende no sa kiko ta kiko ta e preparashonnan promé ku bo yega Te na parada. Konta nos algu di esei. Kiko ta tuma, dus e trayekto ku ta tuma, ku tin ku tuma promé ku bo yega na produkto final di un body piece òf un sekshon òf whatever ke ta den karnaval? Ok, na promé lugá danki pa e oportunidat. Manera mi a bisa tambe ta habrí, pasobra tin hopi ku nos tur por siña di otro, ma sigur esaki ta e manera normal ku nos a bin ta traha diferente aña. Kinan bo tin unu kaminda bo tin laswerk kuné, ke men bo ta si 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 nos mira e tekening abou promé ta kaminda bo ta kuminsá un hende ta trese un idea. Oh, si mi kier a puntra bo, si mi si mi kier a ken ta trese idea? Un hende mane sa saki ta un sekshon, un hende un un grup lider ta trese nos ke bai traha tal tal kos i e ta bin kinan un dia un dia nos ta sinta un rato kon ta hink'é den otro. E sun ka trese esaki a trese e kartonnan aki kòrtá kaba ku un sírkulo Di unda nos a pone bo tin cu wak como spiegelbeeld. So e otro banda ta bay tin e mesun diseño tambe. Anto nos a pone cartonnan cu e e cirkel pa nos wak con nos ta bay hinke den otro. Una bes cu bo a pinte bo ta kita kita e e tur e cartonnan y bo ta bay wak con bo ta bay pege na otro. Den nos den mi geval aki nanan nos a bisa oke nos ta bay pege cu hero. E hero aki si nos sake bo ta wak ta e hero cu tin eynanan. E hero, e konsepto aki a wòrdu reflehá bèk ariba e mal. Anto kinan mi tin un wèlderdó, señor Phil Schouten, ku normal ta yuda mi las. I e ta, nos ta traha e mal, anto kinanan despues ta kon nos ta, e ta, e ta hasi su laswèrk. I e ta un manera hopi efisiente ora bo tin ku traha mas ku un pis. Esaki ta mas ku un pis. Ke men tin mas hende, bo ta mira tur e parti nei kaba ta helá seinanan ta prepará pa wòrdu hinká den otro. Ke men ora bo ta bai traha mas ku un pis ta hopi bon pa bo traha un mal. I tambe semper, ami semper ta traha ku tekening, pasobra bo ta hasi trabou di esunnan ku tin ku bai dekorá despues hopi mas fásil. Si si tur no ta simetris, ta sera hopi bon riba otro, ke ben una bes bo duna nan un modèl, ba keda kla ku uno, nan por kuminsá kòrta e kartonnan, kuminsá diseñá lokual nan ta bai pone riba i bo koi esaki, bo koi esun ku bin despues di dje, tur kos ta fet. Paso pa nos ku ta traha body piece, nos eindproduct ta ora nos keda kla ku full esaki. Ainda bo tin e parti di e shoulder ku mester wòrdu hinká den otro. E shouldernan tambe tin nan bracketnan ku mester wòrdu heles i kònòpinan ku ta bai wòrdu hinká den otro. Kimen esaki ta algo ku despues bo por transportá hopi fásil. Paso bo ta kita esaki, bo ta kita esun e banda ei, bo ta kita e sirkel su tras i bo ta transport'é asina aki den bo outo. E ta algo un modelo helas ku e ta tuma tiki mas trabou ma tin biaha ora bo bai den grandi mana esaki ya ta un pida grandi ki tras tambe nos por wak un otro basta grandi circle ora bo ta bai den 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 diseñonan grandi asina aki ta dificil pa transporta nan y hopi biaha nos ta traha nan for di mas pida. Cuanto tempo bo ki ora bo ta traha riba un cos asina aki nan? Anochi madruga den weekend Y y e e parti bon di dje tambe si nos wak e model Aki kon e ta hinká den otro. Esaki ta di Melissa? Sí, esaki ta di Melissa. Melissa ta bin personalmente kinan. E esaki ta wòrdu traha riba su kurpa ku diferente toolsnan speshal ku nos tin i e ta fit eso na manera di bisa. Un hende ku mas o ménos e postura aki tambe por ta e lo por fit, ma esaki ta algu ku sèk ta pas Melissa. Nos ta kaba nos trabou ta kaba ora bo ta traha body piece ta den e geval aki e ta kaba kinanan. Ora ta nos mesun sekshon hopi biaha. Esei ta mi mi kasá Isabel Dammers, e ta responsabel pa nos sekshon i e ta hinka e parti esakinan den otro. Esaki nos ta mira un shoulder piece ya kaba un tiki dekorá i drechá kla pa subi kaya. Kinanan ta e rèkinan ku mi a demostrá kinanan ku bo tin bai hinka den otro. Ma esei ta bira esaki ora? E si, e rèkinan aki, ta e bracketsnan ku ta wòrdu poní aki tras, e kuaternan. Ku su blòknan ku bo ta hinka e e vleugel lokual lo bai bin su tras. Esaki ta lokual ta karga tur e partsnan bani patras. Ma tur lokual tur lokual bo traha bo pega kinanan bo ta schuif despues aden. Mas tur ta traha riba otro ke mena ta was. Korekto. I bo ta sak'é bèk i bo pis por wòrdu desarmá den diferente pida. Pero e ta di hero, no? Aluminium ta hopi light. Aluminium. Esaki so ta hero. Tur lokual ta hero ki riba ta ki riba nan. Ok. Si bo wak e peso di di esaki ta di dor di e poko heronan no ta hopi, ma aluminium ta algo hopi hopi light mes. Y nos ta back televidente awe den nos ultimo edicion di Den Dje, un un temporada super exitoso pa nos aki na Telearuba Canal 13 cu ta cerando awe nochi aki na Jungle Cafe. Y dor cu ta nos ultimo edicion tur nos invitadonan ta haya nan snack platter, Brian tambe a di dje, mustr'e un rato na nos televidentenan Brian, el haya su snack platter, cu por cierto bo por bin come akinan mañana mainta mes, bo por pidi snack platter aki, bo por pidi omelet, locual cu bo ta desea pa breakfast, nan ta habri trempan, nan ta cera te un or di merdia y no lubida djadomingo tambe Jungle Cafe ta habri masha dushi lugar mes Pa bo bin un meeting, bin dal bo breakfast aki na Jungle Cafe. Brian ta hunto cu nos, no paso cu e tin grupo di carnaval, no paso cu e ta bay pa Prins cu Pancho tambe otro aña, pero nos a dicidi cu ya esaki ta nos ultimo edicion di di carnaval, y despues di carnaval nos tur sa ta e celebracion di diesocho di maart di Aruba, ta dia di himno y bandera di Aruba. Brian ta PR di e comision I e ta huntu ku nos awenochi pa nos papia un tiki di e selebrashon aki i e kompetensia di un kanto pa nos himno i bandera. Brian, bonochi, wèlkòm den e show, konta ku bo. Ivo, bonochi. Wèl, klausurando un temporada i drentando den un temporada nobo tambe. Asina nos na Aruba ta traha yen di ambiente konstantemente. Dus awenochi nos ta ei komo kara di lokual ta Fundashon Kultural di Festivalnan Folklóriko, kual ta organisá Festival di Dande fin di aña i Nan ta organisá tambe e festival Un Canto pa Aruba Su Himno y Bandera. I pa e okashon ku nos ta ei pa nos por anunsiá en todo kaso ku inskripshon ta habrí pa lokual ta e festival akinan. Ki dia e ta bai tuma lugar? E ta bai tuma lugar dieskuater, diesinku i diesseis di mart. E ta bon pa menshoná ku dieskuater i diesinku ta pa nos muchanan, nos hóbennan. Nan ta kai bou di un komishon diferente, esei ta Komishon Promové Kultura. I en todo kaso dia diesseis ta bira e dia pa e adultonan Cual ta e festival Un Canto pa Aruba Su Himno Bandera, categoria adulto, cual ta dia dieseis en todo E ta caso. hopi cerca diesocho di mart, no? Correcto, correcto, correcto. Ah, eigenlijk esey ta e pregunta cu nos tur a haya cu, ey, dicon no haciel net e siman of otro siman en todo caso? Pero nos tin cu corda cu e temporada ta hopi largo pa nos musiconan mes y nos musiconan eigenlijk, e mesun musiconan cu ta den carnaval tambe ta forma parti di diferente di e bandanan, orkestanan cu ta bay presenta den e festival. Nos ta pone cu eigenlijk e stress musical, ban pone, ban bay a mes asina aki, ta hopi grandi pa nan pa yega y laga nan presenta atrobe e weekendnan. Ok. Awo, E ta bay tuma lugar na Plaza Betico Croes, ey no a cambia, esey a keda mes cos? Corecto, esey no a cambia, esey a keda mesun cos. Dus atrobe e mesun ambiente di semper, tur e tentnan, cuminda, ambiente manera semper. Dus eynan ta e location pa tur tres dia di festival. Tur tres dia. Tog e aña aki boso dicidi bin cu un categoria nobo. Dicon y cua ta e categoria aki? Corecto, Ivo. A banda di locual cu ta e categoria existente, cu ta e ganador absoluto di e festival, cu lo hiba e titulo di Un Canto para Boso Himno Bandera, nos a pensa eigenlijk riba e parti di salvaguardia locual ta tipico. E festival eigenlijk a cuminsa cu locual ta nos tipiconan, cu ta eigenlijk bandanan of gruponan un tiki mas chikito, cu no ta manera orkestanan cu nos ta conoce awendia riba escenario. Y pa e motibo ei mes tin e categoria nobo e aña akinan cu ta bira Tipico di Antaño. Esaki ta un categoria prome edicion Pa asina ki nan por duna chèns tambe na tur e típikonan, e grupashonnan mas chikito, pa nan por kompetí den e kategoria kinan. Naturalmente, un di e reglanan ku ta mas importante ta e kantidat di instrumento ku tin ariba. Dus esnan ku lo ke inskribí tambe por wak tambe diferente reglanan ku ta bai make sense pa e Tòg bo kategoria. tin ku hasi un distinshon di entre e kategoria prinsipal mes ku e kategoria aki di antaño. Esei ta Kimen korekto. antaño mi ta imaginá tin sierto instrumentonan ku no mag, ménos músiko, etcetera. Exactamente. Esey mes ta locual cu ta e e end goal pa locual cu ta e categoria aki. Bo sa e reaccion caba riba dje? Si, e reaccion ta tremendo te cu ora kinan. A habri inscripcion pa solamente tres dia pa fula tera, pa locual ta bira e e tipiconan cu ta ey caba. Con e bay? E ta bayendo bon, e ta bayendo tremendo. Nos tin cu bisa, esnan cu lo kier inscribi, bo tin chance ainda. Bo ta subi riba e Facebook page di Fundacion Cultural di Festivalnan Folklorico. Bo ta wak e link via di un Google Form si bo hopi facil mes pa ciele pa asina ki nan bo tambe por sign up y si bo no por logra ke link e number ta facil e ta bay via di shete tres tres shete nuebe shete seis shete nuebe sorry shete tres tres shete seis shete nuebe. Esey ta boso ta bay haci e categoria aki prome cu e e actividad principal e competencia principal? En principio e locual ta idea ta pa e bay conhunto. Pero papiando atrobe ku Jessica tambe, manera ku a bis'el e kategoria kende mi ta wak ku ta bai krese, eventualmente ta bai haya su su dia apart tambe. Si mi ta sigur Pero e di aña esei. aki e ta huntu ku. E ta konhuntamente ku e festival. E ta E ta bai riba un promé. dia. E ta bai promé. Korektamente. No, e ta bai konhunto den den lokual ta e festival. Ok, mi a komprendé. E inskripshonnan mes pa e festival, kon e ta bayendo? E ta habrí kaba? Hendenan por sigui inskribí? Korekto, nan por sigui inskribí, pa lokual ta inskripshon general pa e festival mes di Un Kanto pa Aruba Sueño i Bandera ta bai te ku dia tres di mart, anto pa hopi fleksibel souiso letra por wòrdu entregá te ku dia dies di mart. Ta bon pa menshoná esei, tur dos kategoria letra ta por wòrdu entregá te ku dia dies di mart. Dus, e ta hopi fleksibel, bo ta inskribí i si bo kanshon no ta kla ainda, ainda tin tempu pa por finalisá esaki. Fantástiko. E ora ei mi ke duna bo e oportunidat, Brian, atrabes di nos kameranan, pa asina bo invitá henter pueblo di Aruba pa bishitá e evento. Nan ta dieskuater, diesinku, diesseis. Diesseis ta e kategoria grandi. Pero tambe esunnan ku ke partisipá pa nan inskribí. Mi sa ku último tempu e festival a bira manera hopi e orkesta, e bandanan ta manera bira típiko, no? Manera bo ta haya un tsunami ku pa e festival aki ta manera bira. Típico Tsunami y asina otro bandanan cu a duna e festival un realce tambe, no? Esey ta corecto Ivo, y atrobe e festival ta bay sigui crece tambe, dus nos ta spera Aruba completo pa por join nos no solamente dia dieseis pero tambe diescuatro, diescinco, pa locual ta nos hobennan, pasobra ta nan desnan cu ta bay carga e festival di adulto tambe eventualmente, dus Aruba bo ta worde invita asina ki nan tambe pa join nos diescuatro, diescinco y dieseis di mart Riba Plaza Betico tin cos di come, tin ambiente completo y no lubida inscripcion ta habri pa locual cu ta e festival tipico di antaño ta habri te cu dia 28 di februari, te cu mañan, y locual ta un canto pa Representacion di Bandera categoria adulto, esaki si ta bay te cu dia 3 di mart, dus probecha inscribi y aporta na nos cultura. Danki Brian, hopi Thank exito you. na bosnan. Esey ta pues e festival di un canto pa nos himno y bandera, diescuatro, diescinco ta e hobennan I dieseis ta e kategoria mas grandi. Nos ta kontinuá ku mas di Den Dje awenochi. Ora ku nos bin bèk, nos tin Lisette ku e sekshon i nos parti final di nos temporada di Den Dje ta sera awe. 71 nos ta celebra Ay nos tur Aruba su carnaval Oh pero corda cuida Mantene bunita Y no laga nada Keda atras Bon vibra so nos ta laga atras Ay djes bon vibra so nos ta Guys, laga atras ban serio! No laga nada atras, djis bon vibra. Oh, ban serio, respeta otro, celebra den goso. Ban Serio, un iniciativa di Aruba Tourism Authority. We Setar on the road, this carnival we got to link up. People come together, everybody hands up. Link up, den carnaval 71. Link up, link up, Setar conectando. Surrender pia, yen di alegria, Aruba su cultura. Lora Juve nos ta bay. Link up, link up. Supicaya nos ta bay. Link up, link up. Cu Setar nos ta link up. King road, Setar. Aportando, Setar. Conservando, Setar. Setar conectando. Manda dos no, of awe bo ta bar, awe mi ta bo amigo responsabel. Si bo t'ey bebe, ami ta bar. Si bo t'ey bebe ruman, ami ta bar. Ami ta bebe no, ami ta stuur. Bo amigo responsabel, ta mi ta wak bo caya. Bo tin bo bar, pastel bo bar. Bo tin bo amigo responsabel cu por compaña bo te final. Corda tin hende stima bo, cu ta warda bo na cas. Si bo t'ey bebe ruman, ami ta bar. Ami ta bar, bo amigo responsabel. Esaki ta un mensahe di Fundacion Antidroga Aruba. Powered by Guarding Group Fatum. Corda tin hende stima bo, cu ta warda bo na cas. Si bo t'ey bebe ruman, ami ta bar. Ami ta bar, bo amigo responsabel. Mi ta wak bo na parada, bay bin bek. Aruba Airport, bo porta pa mundo. Aruba Airport, Unda nos ta bay? Choose a flight, ban Medellin, of shop na Miami. Choose a flight, ban Amsterdam, Atlanta of Suriname. Facil y comodo, Aruba Airport. Cu mas di 30 vuelo pa dia. E porta principal den Caribe. Bo ambiente ta cuminsa. Aruba Airport, Vuelo tur dia, masha danki. Aruba Airport. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. Y nos ta back televidente den e ultimo seccion. Nos ta bay papia un tiki di HEPA. Mi telefonnan ta red hot pa sa e number di telefon. Andra, ta bon pa bo nami bo number atrobe pa hendenan? E number ta 567 72 29. 567 7229 pa tur hende cu ta puntra. 567 7229. Bo por yama, bo por app, bo por WhatsApp. Cualkier pregunta, bo ke bay pa Reina, Señora Carnaval, bo ke forma parti di HEPA, esey ta e number di telefon. Ki rato nos ta duna di Lisette tambe cu bo por yama. Lisette, nos a papia un tiki di bo seccion awor aki den HEPA. Contami un tiki di e seccion ey. Sí, manera mi a splica na prome instante, mi ke bin bek manera tur hende conoce mi, mi ke bay cu un body road. Dus riba e body road mi tin mi colornan caba cu lo mi ta desea di bay cu nele. E colornan ta cora, berde y geel y un touch di preto. Y ya e acabado semper si bo no ta pone zilver bo ta pone oro pero di mi lo ta bay ta oro. Oro. Esey ta bay ta e colornan cu lo mi ta desea bay cune. Bo bisa mi bo ta dedique tambe na na un persona special. Sí, mi a kisa e colornan paso Ricky semper tabata gusta e rasta, su cantante preferi tabata Bob Marley, gusta su reggae. Ma yega bay den pasado cu linchinan cu e colornan ki caba, pero si mi pensa riba Ricky, esey mi ta mira. Dus mi ta bay dedica na djele y mi ta bay bek cu e colornan, pero den un por ta mi ta bay kita menos preto, haci mas cora. Dus zuiver e ta bay bin sigur sigur. Mi no tin niun duda di esey. E e e body road cu bo ta bay bin cune aki na e road piece aki, e ta bay ta grandi, bo ta bay tin floor membersnan, dus hendenan cu ta acompaña bo tambe, hendenan por yama bo pa esey? Sí, mi intencion ta pa bin, mi ke bay bek den mi mesun friendsnan cu mi tabata bay antes cu nan, un Raquel Muñale, un Jairo Ras. Mi a contact awor e ya Raquel a whatsapp mi di biaha e Lisette, ma bis'e mi sa cu bo tambe ta afo, toevallig e tambe no ta bayendo parada mas. Y ma bis'e mi sa esey y mi toch mi ke puntra bo y di Lisette, laga mi sa na tempo y mi ta on cu bo. Jairo tambe, Ras ta bisa mi Lisette, nos ta on. Dus bo sa atrobe. Manera mi ta bisa, tabata sinti falta di bin bek. Pero net esei mi kere bisa bo, sorry mi ta interumpi bo, pero ora ku nos anunsi'e na radio awe, m'a sinti hopi hende ku a app mi, hasta menshoná nòmber ku nan ta pafó di karnaval, ku a disidí ku awor aki ku bo stan abo, Otmar i Fully Crew a lanta hepa, nan kier bin bek den karnaval. Esei ta e feeling ku ami a haña. Sí, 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 ami tambe, sigur, sigur, i Lisette, Nos a haña bo falta, nos mi tambe ke bin bek, nos a mis y atrobe ora bo ta un carnavalista ta dificil bo yega ranca sali bay. E no ta facil y bo a bisa nan no, no worry, nos sa edadnan a subi, nos ta traha te dos o tres tumba di madruga, pero nos ta bay cuminsa trempan, ya april caba nos tin Tur kos gesettel, nos por kuminsá deposit, un yuda otro i nos ta bai bin sigur sigur. I e trato ku nos ta duna semper, ami tur hende hopi atent na mi partisipantenan, nan mag bisa mi tur kos promé ku e parada, durante e parada si, mi ke disfrutá i mi kier pa tur hende sinti nan mes kómodo entre ku e kome, ku e bebe, i esei ta un di e metanan di HEPA. Sigur sigur, un bon trato, p'esei nos no ke bai super grandi, nos ke bai netjes, bon y duna hende tur locual cu nan merece y locual cu nan a sinti cu nan a paga p'e. Awo boso tin un tema general cu boso ta bai anuncia dia 25 di april of awo ta bai traha riba e tema? No, eigenlijk un tema pensa nos no tin, nos tin cu echt sinta papia den e team, pero Mi ta wak nos no ta bai mara nos mes na algo, dus den sentido mi ta wak e ta bayendo den e direccion ei, dus nos no bai mara nos mes na un jungle, nos no ta bai mara nos mes na un isla, nos kier bin cosnan diferente. Dus esei ta e parti inovativo cu a papia di dje ori. Sigur cu si. Cuanto banda musical pasobra awe Otmar tabata papia di bandanan. Sí, nos tambe a papia riba esei. Na en principio ami a kere ta bai ta un banda dor ku nos ta bai lanta dus bo sa bo ta bin from scratch bo lo bin bek. Pero konosé mi amigo Otmar ku e ta manera wak ku vergrootglas no. Dus e no ta mi ta wak kaba ku e kon ku ta bai bira i vooral ku e reakshon di Ivo awe ku ba e no ta un bòm e tabata un handgranaat. El a, nos ta bayendo pa di dos. Di dos banda. Tin un banda ku ya boso ta kasi pa firma kuné, ku nos por duna un hint kisas òf ainda no? Bo sa, by the way, dor ku Otmar a bisa ku e ta bin i awo e no ta bai bin, m'a bisa mi ta bai strafe, anto mi ta bai basha bou. Pero el a Casi mi bateria ta 50% caba, e ta pidiendo please Lisette no hacié pasobra nos tin nos motibonan personal, pero ora ei ami toch ta bisa bo sa toch mi ke strafia un tiki enton mi ke dus duna un hente ora. Ok, hende e banda, atencion, hende e banda un di nan cu ta bay cu hepa. E ta un banda cu a causa furor e prome anochi di e festival. Eh, by the way, mi ta sa, mi ta kere yama Soca, dus nan a cambia nomber snobi cu mi no sa mas con yam'e. E yama Soca ainda si. Dus e ta e prome anochi den e Soca, e ta un banda cu a hit, e no ta den parada. No ta den parada. E no ta den parada, pero e ta bay bin fuerte fuerte otro aña cu Hepa Carnaval Group. The Gang. Esey abo di. Jeon and gang. Esey ami di. Lisette no a bisa. Lisette no a bisa. Otmar bo tende no. Ta Ivo a bisa. Ami a pensa ku ta Jeon and gang ta bai ku Hepa. Rumannan inscribi. Inscribi. Yama. Buska bo sekshon. Kos aki ta bai bira grandi. Otro aña carnaval pa hepa. Lisette, bo number di telefon cu hendenan por cuminsa yama bo. Bos ta bay tin mas seccion? Apart di bo ta bay tin mas seccion? Sigur, sigur. Mi a acerca personanan caba cu basta aña a sali King of Road. Mi a, nan tampoco no ta bay e aña aki y ora mi a acerca nan na di Lisette, on. On, tubal awe mi papia kuné tambe, mi a bisa laga mi bin bek fin Kòrsou, nos ta bai sinta deliberá. Mi tin partisipantenan di otro grupo, mi a bisa nan enjoy boso karnaval, ey no bai kibra boso kabes awo, mi no ke ranka yu hende fe nada, pens'é, Lisette nos no tin nada di pensa, nos ta bai, dus laga nos laga 25 di aprel yega, pasobra mi ta manera hopi. excited tambe, mi ta full bruha, mi ta spanta ainda di awe merdia, dus mi ke bin bij. Anto re ei sigur y mi ta wak e seshon ta bay yena hopi hopi lihe. Definite. Lisette, bo number? Shete tres, djesun, bintidos, dos. Shete tres, djesun, bintidos, dos. Ei ta e number ku bo por yama si bo kier kualkier informashon, bo ke forma parti di HEPA pa otro aña, shete tres, djesun, bintidos, dos. Lisette, mi ke na bo e oportunidat pa bo invita tur hende pa Jungle Café pero tambe pa partisipa den HEPA. Mi tin sigur ku otro aña nos ta bai ta mas biaha serka bo akinan pa promote HEPA i tambe Jungle Café. Danki for di magia di Pasco ku nos ta akinan i den dje tambe. No, sigur sigur. Ami ta yama Telaruba danki pa semper tin e konfiansa pa aserka mi, pa bin serka mi. Mi ta haña boso un tremendo team. Un danki na Rona atrobe, na Giovanni, na e team completo di e guysnan. Mi ta haña, mi ta sinti mi mes parti di Tela di Telaruba y tur aña mi ta para ku banda di kaminda na Telaruba. Mi ta sinti mi parti di e famia y mi ta sinti mi super super bon rond di tur e guysnan. Nan ta manera like protecting mi. Boral awo ya mi so tin ku bai mi actividadnan. Danki na Ivo ku a saka mi fen mi kas paso mi a top'el i mi a bis'é ku mi no ta bai yun aktividat di karnaval e aña aki pa mi motibonan personal. El a bisa mi Lisette, el a papia hopi ku mi i mi ta dun'é tur su rason. I danki na Ivo tambe ku mi a sali bai e promé parada ku tabata fakkel. Mi a sinti mi mes super bon i na kas e kanan. Awe nan ta basha mi wowo pero mi a make it. Danki. Definitivamente. Lisette, forsa un bia mas, hopi forsa, anto danki y exito. Sí, tambe mi ker a bisa Hepa, anke mi ta parti di djele, Hepa, danki, nos ta bai all out pa binti binti seis, danki pa aserka mi, mi ta sinti mi super nice tambe ku e personanan ku ta den e team, Otmar, Nos ta keep in touch. Nos ta bai ta keda pending djabièrnè nan tin reunion ku e banda. Dus esun ku ke pensa nan mag pensa, esun ku bisa tambe mag bisa, pero keda pending bintisinko di aprel nos ta bai anunsiá i nos ta bai sali duru. Danki Lisa, tur kos bon. E ora i televidente asina tambe nos a yega na parti final di nos season, di nos temporada pa lokual ta trata karnaval den dje. Den nomber di Zion y mi persona, masha masha danki pa a sintonisa nos tur djaluna, djaranson y djabièrnè den nos edicionnan di Den Dje. Nos kier a invita bo pa otro aña cu Dios duna bida y salud segun mi nos ta habri dia dos di januari cu ta djabièrnè, pasobra fakal ta dia tres. Ke men esaki ta un di e añanan cu di historia cu nos ta habri asina trempan. Semper nos ta habri prome cu fakal si. Ke men kisas lo bira dos di januari, nos kier a invita tur komersiante otro aña karnaval ta bai ta hopi kòrtiku. Djawo book bo fecha pa den dje. Nos ta bisa bo djawo se ta bai sold out, book bo fecha pa den dje. Djawo yama Rona, yama Telaruba, yama Sales pa bo book bo fecha pasobra karnaval ta bai ta kòrtiku otro aña. Nos no kier gradisí tur hende ainda pasobra djadomingo ainda nos tin e último transmishon di parada einan nos ta Gradisí tur hende, pero sigur na tur e locationnan ku a permití nos un biaha mas ta einan, na tur e sponsornan, na mi team kompleto di Denje, ta team di un team grandi ku si mi menshoná nòmber awor aki mi ta mi ta lubidá un, pero tur sa ken mi ke manda gerensia di Telaruba, Giovanni, Rona i otro Giovanni ku un biaha mas a kere den ami i Zion pa karga Denje kua location. Y deseando bo un feliz anochi y nos ta topa bek otro aña dia dos di januari caminda cu nos ta cuminsa cu e prome den dje. No lubida ainda nos tin e paradanan si pa transmiti cu ta mañan anochi nos ta pariba na San Nicolas, San Mico Zion, djasabra tambe ta San Nicolas y djadomingo Playa. Pa location den dje pasa un feliz anochi. Danki pa un otro aña acompaña nos den carnaval. Pasa un bon nochi te otro aña dos di januari. It's a brand new day and another work day coming my way. I don't want to, but I need to, alright. And I'm so thankful for all of these blessings that come from above. Paso mañan un dia nobo, paso lo bolbe sali, otro chance pa bai dilanti. Saca mi man pa yuda un otro, si mori ken ta wak mi, awe ta bo mañan ta mi. This one is for family. This one is for you and me. This one is for unity. Hey, it's time for the rap-a-da-ba-da-rap-a-da-ba-da family. This one is for you and me. This one is for unity. It's time for the rap-a-da-ba-da-rap-a-da-ba-da. Whoa, oh, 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 oh. Oh, it's time for the rap-a-da-ba-da-rap-a-da-ba-da. Whoa, oh, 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 oh. It's time for the rap-a-da-ba-da. The time come again. It's time for we carnival. I don't wanna wait no more. No. I don't wanna wait no more. No. Uptown to downtown, say J'ouvert lightning parade. I don't wanna wait no more. No. I don't wanna wait no more. Paso mañana un dia nobo, ma solo bolbe sali, otro chance pa bay dilanti, oh. Saca mi man pa yuda un otro, sin worry ken ta wak mi, awe ta bon bayantami. Hey! This one is for family, this one is for you and me, this one is for unity. It's time for the rap, family. This one is for you and me, this one is for unity. It's time for the rap, I say, whoa, oh, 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 oh. It's time for the rap, da, ba, da, oh, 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 oh. It's time for the It's musical energy. Soca is the remedy. I could feel it inside of me. The brass will say, whoa, no, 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 no. With patience, this is we nature. I don't wanna wait no more, no. I don't wanna wait no more, no. This one's for the bacchanal. This one's for the carnival. Yeah. Madness in the capital. Say rampa-dam-ba-dam, rampa-dam-ba-dam. This one's for the bacchanal. This one's for the carnival. Yeah. Madness in the capital. Say rampa-dam-ba-dam. Oh, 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 oh. Oh, it's time for the rampa-dam-ba-dam. Say, whoa, oh, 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 oh. Oh, it's time for the rampa-dam-ba-dam. Oh. All right then, put your hands them up, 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 up. Hey, say I baki boke trompi kampi. Say hunto nos tur por bay dilanti. Ruman bo di no di bibri kampi. Amigo bo quasi con grandi. Cuadra, yeah. Watch them, watch them, watch them. Hunto, say ay baki boke trompi kampi. Say hunto nos tur por bay dilanti. Ruman bo di no di bibri kampi. Amigo bo quasi con grandi. Via la vega, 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 via la vega. I say, this one is for family, this one is for you and me, this one is for unity. It's time for the family. This one is for you and me, this one is for unity. It's time for the rap-a-dam-ba-dam.